Macállah, assalamu alaikum warahmatullah. Añárar koumor dhoóñr dhoóñr lidar ókkol, dhoóñr dhoóñr ektivist ókkol, dhoóñr dhoóñr midiya ókkol, dhoóñr dhoóñr endilla aró dhoóñr dhoóñr híro ókkol, iín añár targetor mazé asé. Hoçé asé dé? Ó, WhatsApp gurupor, yunibhasitir zuna bura manúic añár targetot asé. Te acá gorí buzí faribá. Aijja añára nanan dhoilla hotá hoiyum, ziyánor mazé onora buzí faro, ar onorattú gom lage, endilla kessú añára hotá hoiyum. Añára bidecór mazé así, bidecór mazé táki, añára hono decólla átiyar dóriyoré ham gorí nofarir. Te hísabe añára hono átiyar dóri de bái, iín hono mustakil endilla hono target gorí de no, mogor éçe kessú point asé. Ze point gún hítara añáráre hoibólla mojbur gorí féle. Étolla añárattún target gorá foribó. Te ehón aiyí añárar koumor Bormar elekcon loiyóre, Bormar bút loiyóre, añárar koumor ektivist loi, añárar koumor nizoré nize lidar hoó de endilla manúic loi, añárar koumor midiya loi, añárar koumor WhatsApp gurupor fadda ókkol loiyóre ki baza asé? Hono baza nái. Te ehón ítara eçé social midiyar mazé duwá, tinnwá, sairgwá, fañsswá manúic, hoggwá manúic, mut maijja, e mut manúic, báfite sádde ói tákile Rohingya koum beggúnoré taadad zoma gorí zodi óre social midiyar mazé peder peder goré de iín hoó zonoré dola goillé e mut óibo de. Te manúic iíne, endilla basi tasi óre loile cótor mazé dui zon tin zon endilla óibo de, lidar kolar de endilla iín tin eriya bad decór mazé zaiyóre. Te iínoré añárattú kessú mani añárar dóilla yut ókkolottu kessú juab doonnán beci zoruri. Ar hás gorí rifujir kempor mazé yut ókkol asó, endilla nojowan báiyain asó, student asó, iínottún uggwá mobail ar uggwá endilla uggwá maik, iín loi loiyóre fara fara zai zaiyóre, keme keme zai zaiyóre, tuáñrattún manúic iínolla kempen sola foribó. Mustakbelor mazé tuáñrare tuáñra strong gorí faribán, tuáñrare tuáñra dóro gorí faribán. Nam dóri dóriyoré, añáralla lidar buli hoiyóre, ziín bad decór mazé ham gorér buli hoiyóre, ziín dine zunagiri gorér, fet faler. Iínor nam dóri dóriyoré koumor muúnttún ítarare nekab utar, utari, cókol mazé nekab diyé de iínoré loi féla foribó. Tui añára loiyóre, Bormar bút loiyóre hono baza nái. Añárare Bormattú lati mari nelai diyé. Híyanor mazé zodi añárar koumor maincé zodi aiyóre zodi bútor babote hono diskas gorér en hoilé, yíanoré eksep gorá no za, yíanoré zorurot buliyóre fúna no za. Ar añárar koumor lidar ókkole ziíne hotábattára hoó, iínor biri biri 100 200 maincór dó no za. Intarviu tintarviu dile. Te aró héndilla lidar ókkole zendine añárar koumor ham gorér buli hoór endine, átiyar dóijje de guruf óre, thaim iínor mazé lorai no goríbolla hoiyóre mana goijjé de yían onoráiyo hoi fare. Te étolla buli añára yían hoitó saidde, ei koum endinore añárar koumottún bec taadad asé de hítarattún rijekt gorá foribó, bad di féla foribó. Añárar decór mazé añárattún zodi añára hók faidde tákile añárattú uggwá lo bana foribó de, Yuruf Amerikar mazé zaiyóre ziín setel óiye, neshnaliti dóijje, endinore Rohingyar doftoróttu, Rohingyar namottú, Rohingyar endilla historikottú, Rohingyar endilla bekgroundottú, Rohingyar endilla baza asé de héntun hári di féla foribó, ben gorí diya foribó. Ek lombor. Dui lombor mazé, endine zeto dóilla koumolla goijjé buli hoiyóre koumor kual fári félaiye, zator kual fári félaiye, iínoré thaim ibár mazé ekkán adalot banaiyóre, ekkán ziyól banaiyóre, ítarare fáisala gorí goríyoré, tarare dóri félaile ziyól iínor mazé golaiyóre thus thus gorí rakná. Yían añár mocwara. Iín añárar mustakbelor mazé óibo de hotá añí hoidde. Añárar koume goríbo de dóniri, incállah. Yar bade, añárar koumor ziín niki fadda ókkol bad decór mazé asé, endine Mog bagire sáñt der, Bormar sorkarore sáñt de, hítara aró endilla kempen ókkol sola de, endilla añárar koumor fadda midiya ókkolore muúntu aniyóre, ziín sóiyi koumolla ham gorér, Mastor Dil Muhammod asé, endilla Moulana Sadullah asé, yar bade Mufti Zubair asé, iínoré ítara aleda goríyoré target goré, ziín añárar koumolla rifujir kempor mazé ham gorédde báiyain asé, iínoré target gorédde étolla, itarar target iínor hodún kessú wajá añára báfiyoré nizoré nize buzí faijjí, ar buzí fariyóre añí nize bazi koumor muúntu hoitó saidde, añárar koumor ziín niki midiya ókkol asé, endine Bormar Mog bagittún thiañ háiye, thiañ mani cryptocurrency, cryptocurrency hoilé ziín gem kéla de hére, zuwa kéla de hére hodún cryptocurrency asé, endilla cryptocurrency loiyóre ítara Mastor Dil Muhammodore, endilla oinno oinno báiyaindóre Bormar sorkaror dalal buli hoiyóre koumor muúntu diskas goríyoré dahá de. Buzí faijjó né? Ítara hono thiañ loiyé de no, bank money loiyé de no, ítara cryptocurrency loiyé de. Zibá mafiya asé, Thumi Naing, zibá mafiya Thumi Naing, zibá Eciyar mazé bodda uggwá endilla criminal, bodda uggwá endilla, mani ki hoitó saar enguli, bodda uggwá hotornak uggwá mani endilla drug dealer, drug dealer ite, Eciyar mazé dhoóñr uggwá mafiya, itattún, itar gengottún cryptocurrency háiyoré ítara Mastor Dil Muhammodore óite ar hodún endilla alem ulama ókkolore target goríyoré, ítarare Borma sorkaror dalal buli hoiyóre zana de. Yián óilde sóiyi ar sóiyi hotá. Yiánoré tuáñra zodi zañsai gorí sóor enguli, tuwai sóor enguli, e dalal ókkol endinor gujja zodi óre tuwai sóor enguli sóiyi gán faiba. Ar rifujir kempor mazé ekkán Mastor Dil Muhammodor foto diba, ar ekkán Mufti Zubairor foto loiba. Diyan foto edda hottu rakíba, yar baade ar diyan foto Abu Azzam Arkani hoódde itar midiyar foto gán loiba, itar TV channelor foto gán loiba, yar baade e ziba Abdul Hai asé itar foto gán loiba. Loiyóre de sairgán fotore baáñtor mazé itarar diniyan loiba, midiyar diniyan, denátor mazé itarar diniyan loiba. Koumore zai zaiyóre rifujir kempor mazé hoiba de, tuáñra hare só, tuáñra hare fosón goró, tuáñrare hone bálai goré, tuáñralla beci hone ham goijjé. Endilla koumottú fusár goillé, e Abdul Hairor uddani, e Abu Azzam Arkanire koume sentar golat diya dibo. Yián mone rakíyo, tuáñra añí hoiddé nan. Ar añí ítarattún inor juab maiggilam, ítara juab no de. Juab di no fare, ítarattú honó sobut nái, honó forman nái, honó ekkán sis nái. Hétolla buli añí aziyar video mazé ekkuare mani koumor muúntu hoiddé, iín óilde Bormar Thumi Naingor dalal. Hé, dúr óile buzí fariba. Har dalal? Thumi Naingor dalal. Bormar terrorist Mog bagi, Thumi Naingor dalal. Abdul Hair loi, Abu Azzam Arkani loi re, Saudi Arabor zobinot tái nafak ham goredde, gandagi ham goredde, ganda ham goredde. Hétolla acá gorí dúr óile buzí fariba. Beci lamba gorí hoito no sair, zeddúr buzí faro eddúr mazé shortcut or mazé buzáiyi. Te ehón aiyí añárar Rohingyar maa uggúa dái ói Indiyar mazé. Bangladecór maa uggúa duniyattún fót ói giyói, duniyattún bidai loiyóre cóla giyói, soli giyói. Te íba óilde Bangladecór Haleda Zia. Añára honó nam tam honó engori no dóri, hétolla nam ekká beham ekká lage. Acanok mazé íbar moutor hóbor fúniyóre añára bout dilla báfi sinti saiyí, bout dilla íballa, íbar video tidiyo saiyí, saiyóre beci ocánti laiggé, íballa añára hás gorí dua goijjí. Te yar baade, Rohingyar maa dái ói de íba Bangladecór zobinor mazé aiyóre kobor dó no faibo. Rohingyaye maa dhakito diba ariya. Te ehón ziba mori giyé boille Bangladecór maa. Bangladecór ki? Maa íba. Te Bangladecór maa íba zettót mazé mori giyói, añárar koumor hodún báiyain de nanan dhoilla fotoba, hadis, iínoré neelar. Tuáñr beçire, tuáñr zerfuare, tuáñr bouwore, tuáñr maare tuñí forodar bútore rakó goi, ar uggúa koumore forodar bútore no raké, en un tuñí hoibolla tuáñttún honó hók nái. Hétolla tuñí zodi faro engori Bangladecór nam dóriyóre honó hotá hoibolla kucíc no goríba. Yián óilde social mediar fadda ókkol ziín asé, WhatsApp group or kutta ókkol, WhatsApp group or kuñir ókkol, WhatsApp group or gágguwa de bura bura zuna kutta ókkol, endinore añár torfóttu message. Buzí faijjó na? Te ar iínor babote discuss goródde ziín manúic asó, iínottún tuáñrattún honó wakat nái, najayez tuñí. Ziíne tuáñra discuss gorór, Bangladecór zobinottú háiyore, Bangladecór zobinottú fas goríloi Saudi Arabor zobinor mazé zaiyore, najayez hotá hoódde, najayez fua, najayez manúic tuñí, hétolla buliyore tuáñttún Bangladecór uggúa maa mori giyé de íbar babote hotá hoibolla honó hók nái, honó zorurot nái. Tuñí hotá iínoré no hoibá. Kiyólla híin tuáñr laikká no, ar tuáñr family loi, tuáñr egana loi, tuáñr attiyo sózon loi honó baza nái. Tuñí uggúa najayez fottóa Rohingya, fottóa Bangala, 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 Bangali, Bangala en hoiyóre tuáñrare Saudi Arabor mazé dhake de, Bangala en hoiyóre, iín tuáñra no sole iín, Saudi Arabor mazé asé de iín beggún Bangali en hoiyóre dhake, héndilla Bangali tuáñrattún iín hoibolla hók nái. Ar tuñí hóic goródde iín no óibo, iín najayez, Saudi Arabor mazé zedún manúic giyé iínoré homot diya. Tuáñra najayez goríyore sura báfe goilló de tolla Saudi Arabor mazé. Sura arekkán decóttun sur gorí goilló de tolla. Tuáñra ziín hotá hoór iíno najayez, tuáñra hamaiyóre hoódde iíno najayez. Ar tuáñra ziín niki córiyot moriyot duñrór iíno najayez. Iíno tuáñttu dibolla honó hók nái. Hétolla tuáñra Saudi Arabor zobinor mazé ziín WhatsApp group or najayez kutta ókkol asó, héndinore hoitó somot de. Tuáñrattún Bangladecór zobinor babote discuss goríbolla honó hók no bone, tuáñra honó ekkán sis loiyore Bangladecór zobinoré target no goríba. Añáráre bálai goijjé, añáráre burai goijjé, añára zani, añárar koume zodi ore bálai goijjé de iánore mone raikké de tákile, endilla cúkuriya goijjé de tákile, añárar koum uggúa sóiyi uggúa zat, sóiyi uggúa koum. Ar zodi ore añárar koumore burai goijjé de iánore zodi hoódde tákile, añára ekkán dec faile, añára ekkán hók faile, añára uggúa mani nemok háram uggúa insán óiyum añárar koum. Báfito sádde tákile. Zendilla Afganistanore bout bosór Pakistane bálai goijjíl, forottú zaiyore Afganistane Pakistan loi fungi agi diye, te nemok háram buli hoiyore ekkán nam boi giyói. Endilla zodi tuáñra gorór en hoilé, nemok hárami zodi gorór en hoilé, tuáñrattún Bangladecór zobinor mazé tuáñrar maa baf, tuáñrar bái boin asé de hínottú ere táno foribó, cúndor gorí ya aijja farai zogói, tuáñra zaiyore Bormar Mogore lagai dogói, Bormar ziín goríba gorógói, tuáñra Bangladecór zobinoré target no goríba. Añáráre goijjíl bálai, burai goijjé. Mogor añára bálai goijjé de mone rakíyum, burai goijjé de mone no rakíyum. Kiyólla en hoilé, añárar fuñza hínoré ítara hanor loi duñredde duniya agagurar mazé hétolla buliyore añárattú iánor mazé cúkuriya adai gorá foribó. Eddur arekkán hotá óilde ki en hoilé, añárar koum, añárar zat. Zibá añárar Bangladecór zobinor mazé añárar átiyar dóijje de báiyain ókkol aiyé, ítarattún abicór mazé mastor, sorry, giya ariya, ki nam, Ustad Háled, Ustad Háled Rohomot diya. Manúic iínoré Bangladecór zobinor mazé tuñí di feçá bicór mazé añár dóilla gorí sulor engori baiththá baiththá gorí haçi diba. Kiyólla ítara cokolottún dahá za de, ítara uggúa dhoóñr mujahidor dóil, dhoóñr uggúa ISI r dóil, dhoóñr uggúa Talibanor dóil, dhoóñr uggúa endilla jihadi gurupor dóil lage. Hétolla héndilla no lage fán, tuñí zodi farar mazé, góror mazé manúic íba diutittú aizar goi hoilé, íbare baiththá baiththá gorí sur haçi diba, dari endilla gorí haçi diba, cári diba, saf sutura gorí diba, yar baade górot zagói. Hétolla tuáñrar hodún bul loiyore tuáñra dóra hoó, te tuáñra dóra hé baade tuáñrar hakikotor zodi añára zodi koumor muúntu hoódde tákile, tuáñrattún sam fure, tuáñrar baad decór mazé baade ma kutta ókkol asé de, iínottún tola fure. Te baade ma kutta ókkol iínoré homot de, tuáñra de hakikot no zano, tuáñra zeçé eçé nak golai no do. Nak golai de tuáñra hoódde tákile aijja iínottún lombor play gorí diyum, tuáñrattú azu lagile añár loiyore hotá hoiyó. Tuáñrare ekkán uzu gorí faribán, cokolor sáñte aiyóre. Ó uggúa dalal. Uggúa Malaysia mazé manúic añára de uggúa dalal. Zibáye ekkán voice clip diye, íbar voice clip or mazé añí fúinni, íba ere manúic ókkol dalalor kemottu hotá hoódde. Ere Thailand or mazé dalalor mazé dalali goródde eriya. Te héndilla zagattú íba hotá hoódde WhatsApp group or mazé, añí bóle beci hotornak uggúa manúic. Te añí hoódde tottú zodi ere kutta dalal, ó WhatsApp group or mazé kuñir ókkol dalal ókkol asé de Malaysia mazé, Thailand or mazé, Indonesia mazé, Tuáñra dalal ókkol zin WhatsApp group or kuñir ókkol mato. Añár duniyalla cókolor sáñte bidiyó sáñte aiyóre hotá hoiyó na, kuñiror fuain ól. Tuáñrar cókol ekka saiyó na, koumor muntu daháiyo na. Tuñí hoddúr ham goróya, tuñí koumolla hoddúr bálai goróya ekka saiyó na. Tuáñrare zodi ore lot faitam iriya. Morot sura, dánna moric loi toriloi morot sura banai. Tuáñrare uçut, ei, furedde, furedde gorí gorí fal mari mari duñitta de. Serious gorí felaitam tuáñrare, añí lot no fai de. Bout zaga zaga Malaysia mazé duñri tuáñrare endilla kutta abas de, dinore tuai sai lot no fai de. Tuáñra de hono cókol loi hono muntu no aiyó. Zine ARSA re support gore buli hoi hoi ARSA r buniyad to hótom gorí dibolla sailde WhatsApp group or kuñir ókkol ine Saudi Arab ottún, Thailand ottún, Malaysia ottún, yar bade Indonesia ottún, nanan dhoilla zagattún asé, zin WhatsApp group or kuñir buli hoó, zinore WhatsApp group or social media mazé mate de WhatsApp kutta ókkol, WhatsApp kutta. Eddur óile buzí fariba, añí aijja video hoó, tuáñrare bokibálla buli aiccí de. Lombor play gorí diyo, azu lagile call mari aiccí, kutta ókkol tuáñrare ekka uzu gorí fariba. Te arekkán añí shortcut or mazé ekkán hotá hoi, añára Arkanor zobinor mazé, añárattún ehónor time or mazé foros ói giyói, uggúa plan gorí gorí, Boli Bazar óite, Tumbur óite zaga iyanor mari ore Mog bagi tuli fela bolla. Te lai fela bolla añárattú héçe hodún plan asé, Mogor héçe hodún ARSA r hodún fuain, zin dhoóñr dhoóñr tokkar mazé boi táikke, átiyar dóijje de group or mazé ARSA r commando boni ore, hítara, Cílhalittún, Kuarbilittún, Kuñrhalittún manúic ókkol dái, dái ore Bangladecor kúla aigiyé de diyar mazé asé dua, Mog bagi dalali goijjíl de eto bosór fano, manúic inor bóle ehón ARSA r mazé golar. Uggúa óilde Bilal, Baluhalir. Ar uggúa óilde Saiful, Fanisorar. E dunúwa óilde átiyar dóijje de group or, gan group or, Kuñrhali óite Kuarbil óite elaka iyanor mazé táke de uggúa manúic, jongolor mazé táke de manúic. Itara duní zone bóle, Kuñrhalir hodún manúic, zin dái ore Bangladecor kúla aigiyói, átiyar tátiyar loi ore, átiyar doicca haré diye, Mog, ARSA re di félaiye. Kuñrhalir manúic indine. Kuñrhalir mazé fañssán gór accíl de, farar manúic indine, 500 átiyar Mog bagire di félaiye, sorry, ARSA re diye. ARSA r maincé átiyar gun loi ore baade itarare ede diyar mazé aijje. Yar baade ar hodún itara hodún WI tablet, iín itara ede Arkanor zobinor mazé, Kuñrhalir mazé garai garai aijjíl, zaga zaga luwai luwai aijjíl. Te ela iín loi ore kessú ham gorá no forer niya. Te iín hóbor hone faiye, Belale hóbor faiye, Bilal hoddite, Bilal bái hoddite, yar baade ar uggúa hóbor faiye de hone giyé, Saiful hoddite, Fanisorar. Itara duní zone hóbor faiyore, itara hoi faijjer ar itarare ARSA r mazé golar. Te Kuñrhalittún etodin fan fuain hodún ham goijjíl de, etodin fan fuain hodún tuáñrar fúañti 7 bosór fan duty dedde. Manúic inottún aró manúic in kimoti óiye de né? Hodún WI lla, hodún tablet lla, tuáñra hín goittó sódde. Te tolla acá gorí e message gán, Belalor hañsót dani, giya Saifulor hañsé foóñsaiba, sissanore añí tuli dóijji de, ARSA r gan group or, dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkol asé de hínor hañsé. Te tuáñra iyanore hono ekkán settle gorí diba, yar baade nizor farar fuain hodún edún mehénnot gorí ore, mujahada gorí ore accíl de, hínottún tuáñrar group ottún neli zaga foredde né, yián ekkán gorí hoi aiccó, añárar farar area. Te añárar farar fuain zodi ore tuáñra ARSA r group ottún neli zaga foredde héle, añárar Kuñrhalir uggúa jomat banaiyum, Kuñrhalir group. Buzí faijjó buli acá gorí, tuáñrar hásilot nosilot loi ore añárattú gom no lager, ei hísabe añára tuáñrare message gán di, ar tuñí zodi ore faro ore héle, manúic inore Kuñrhalir dalal, Mog bagi tabbe, Soiyed Salam, Soiyed Salamor fuain suain, inore ARSA r mazé golaibolla kucíc no goríba. Añí buzí de. Kiyólla hoilé, itara 2017 lóti ore añárar koumore hóti gorí gorí aiccé de. Itar bái, itarar bái uggúa Nuinna buli hé accíl, Nuinnaye, farar mazé maincóre tiyaito no de, farar mazé maincóre giya goittó no de. Añára Kuñrhalir Kasim hoddé, Kasimor bái Abu Taharore, Nuinnaye dóri ore nakkor mazé mari félaiye de, sunnagun. Mari ore furai di félaiye. Furai di félai baade, ela ARSA r fuaindore dhaki ore, ARSA r fuainde, Abu Taheror guccíre maribolla buli hoiyóre logiye, yar baade ARSA r mazé fuain asé de, entu kessú fuain dil bala, odde Kuñrhalir fuain. Abu Taher hoddé ibá uggúa beci bala manúic, beci uggúa hókdar manúic, beci imandar manúic, ibá maincór loi dui hotá no mate, yíanolla buli hoiyóre, zibá asé, Nuinna asé, Nuinna ela dunguri dár goi Abu Taherore mari ore ARSA r fuainde hoiba, Abu Taherore mari félai den, Abu Taheror bouwe, aró hoiye. Nuinna, ARSA r fuaindore hoiye. ARSA r fuaindore te ekzonottú guccí uththé dhowa. Oma hítara ke mari félaiye, hoiyóre baade lorai loi zai, dóri ore, hoddúr dur bazar ot ani ore baade cúndor gorí ore golattú dholi diye. Golattú dholi diye, sina sai duwa mari ore félai diye. Fore. Za, Nuinna e duniyattú giyói, Abu Taher duniyattú giyói. Yar baade Abu Taheror hándan diyattún, Kasimor hándan diyattún, Kuñrhali sári ore aijja goijje. Gurasan tarattún, beggún tiriya. Ta aijja ore ehón itara giya mazé asé, hoçé baire fuzir kempor mazé. Te ela itara deri fuzir kempot asé, ela itara zin manúic ókkol hoór, e manúic in, itara etodin baade, Mog bagile tabbe goitte goitte, dalali goitte goitte, WI códori goitte goitte, tiañ de hamai félaiye. Te ehón asé gorí ehón Bangladecor kula aiyóre diyar mazé ARSA r fuaindor dani, endilla Nobi Sonor fuain, Islami Mahazor fuain, inor muntu foijjar ARSA r fuaindor, baade ela ehón ARSA r fuainde plan goredde, inore ARSA r mazé golaibolla. Te añí hoitó saidde koumore, koumor muntu. Tuáñra zodi history yián zainto sóo engole, aidda hailla ar uggúa notun gorí ore video banai ore diyum, ze video mazé fura detail, fura kahani koumor muntu rakiyum, Kuñrhalir history buli hoiyóre lekí diyum. Yar baade tuáñra buzí faribá, sini faribá, zani faribá. Te acá gorí tuáñrare añára warning di sair, ar tuáñralla insaf di sair. Hare, tuáñrar ustad Haletore, Cek Burhanore, tuñí video gán fúnile, fúniyóre, tuñí e fua dunuware, Bilal hoddé itar uddani, Saiful hoddé itare, ítarar ziín ofisar banai diyó, ziín ítarare ze tokkar mazé, ze sitor mazé bogorai diyó, entú félai diba. Félai diyóre inore sek gorí saiba, ítara ki goijjé de ki no goré de yián. Yar baade ítara WI Chowdhury goijjé de involve asé né saiba. Sai baade ítara ehón laiccé WI Chowdhury gorér né yiáno saiba. Sai baade eddúr óile buzí faribá, yar baade fáisala tuáñra goríba. Tuáñrattún insáf asé, bisar asé. Kafi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Lamba gorí video banaito no sair, beci beci share mariba, ustad hále tore mozaban. Ekka video ar ekka cúndor gorí loi zair, ustad hále tore dahaiba.